saatesse kõnetused . Päike on paistmas sügise alguses eredamalt kui tavaliselt sügisesel ajal . Enamik kirikute ümbruses on lehed juba riisutud , aga kui keegi väga pikalt tööle jääb , siis võib jääda pimeda kätte , kuna kellad on keeratud ja talveaeg on alanud . tänane saade keskendub sillal Saaremaa ja Kanada , kuna peapiiskop Urmas Viilma , kellega me selles saates ikka vestleme , on ootamatult kauaks jäänud üle suure mere . Sa oled , Urmas , Kanadas Eesti kogudusi külastanud ja töövisiidil ja pead nüüd koos pere , kolleegide ja teiste reisikaaslastega , igaüks omaette , viibima esialgu hotellis 10 kuni 14 päevases karantiinis . kuigi kauge sõit üle Suure ookeani võeti ette oma kirikukoguduste külastamise eesmärgil , on sellest kujunenud ootamatu nurga alt Eesti kiriku juhtidele omamoodi Paabeli vangipõlveks . oled ise oma postituses uuelt mandrilt öelnud , et Jumalal on aega ja vahel ta kingib seda ka meile hetkel , mil seda ise ei taipa küsida , kui tegelikult hädasti vajame , et kas siis seda aega on siis väga vaja olnud ? jah , tere ka minu poolt saate kuulajatele . Tõepoolest olen koos perega Kanadas ja lisaks veel Haapsalu koguduse rahvast ka siin hulgas . Ka piiskop Tiit Salumäe on Kanadas oma abikaasaga . Meiega tõepoolest juhtus nii , mitte nüüd kõigiga , kes me siin oleme , aga osaga meist see , et enne kui me hakkasime tagasi koju sõitma , vastavalt kohalikele reeglitele pidime tegema koroonatesti . Ja see osutus minul positiivseks , mis tähendab siis seda , et pean nüüd olema vähemalt 10 päeva eneseisolatsioonis siin Kanadas ja kõik reisiplaanid lendasid vastu taevast , kui nii võib öelda . Ja tõepoolest sellises olukorras sa siis nagu mõtled , et mis sa siis teha saad ja ühel momendil rahuned maha . Esiteks , kõik ju maailmas täna teavad , et koroona võib inimeste plaane segi lüüa . ja kui sa kellelegi annad teada , et ma ei saa tulla sellele üritusele või osaleda sellel jumalateenistusel , et minu asemel tuleb mõni teine piiskop , sest ma olen haigestunud Covidisse , siis kõik võtavad seda ka natukene sellise rahulikumalt kui võib-olla muidu . ja lisandub siia ka oma selline võib-olla huumori prisma , eriti olukorras , kus haigestumine on pigem selline külmetuse laadi ja tervise ohtu otseselt ei ole . ja niimoodi ta ongi , et kui nüüd meie pere peale mõelda , siis me oleme siin Toronto nii-öelda downtown'is või alllinnas . Meie aknast rõdult välja vaadates paistab umbes 500 meetri kaugusel kuulus Toronto teletorn . Aknast on vaade linnale ja suurele järvele . kõik on justkui ilus , aga sa tead , et sa ei või siit korterist 10 päeva välja minna . Toidu toomine tuleb kuidagi teisiti organiseerida , samuti kui on vaja apteegist asju . aga õnneks on Torontos ju Eesti kogudused ja me olemegi ju külas siin Toronto Peetri kogudusel ja Mart Salumäe ja tema kaastöölised Leena Liivet ja teised on meid siin kõiki väga-väga palju aidanud ja nad ise ka naeravad , et nad teavad justkui välilaadet . et seda aega nüüd tuleb kuidagi kasutada . ma muidugi tunnistan , et on ka päevi , kus see koroona on niimoodi ära vaevanud , et mõtteselgust eriti ei ole , kuigi palavik on madal , on siiski ütleme nohu , köha ja selline tahtmatus midagi teha . aga kuna minul on ka juba siin , ma arvan , et 5. päev umbes , siis peaks asjad hakkama minema nüüd ladusamaks . et see on meie praegune olukord siin . oled täna
ilmunud Eesti kiriku ajalehe juhtkirjas märkinud muuhulgas seda, et kas praeguses olukorras, kus pandeemia on levinud ja Eesti peaks hetkel veel olema kõige kõrgema nakatumisega riikide hulgast esimene, omab üldse nii nimetatud koronapass või tõend mingit sisulist tähendust, kui valdav osa nakatunutest on just ka kevadise vaktsineerimise tulemusena siiski uuesti haigestanud. Tõsi küll, nii nagu sa ütled, ka loodetavasti mitte raskelt, aga kindlasti on see kogemus ebameeldiv. Jah, ma kirjutasin juhtkirjas oma enda kogemusele toetuvalt, et nii-öelda meie jaoks või selle delegatsiooni jaoks, kes me siin täna oleme Kanadas, ei mängi koronapass selles mõttes enam sisulist tähendust, et kui nüüd meid testima ei oleks hakatud, liiguksime me rahulikult ringi täna kandes laiali COVID. Ka siin küsitakse koronapass igal pool, nii nagu see on Eestis. Lähed sa kaubanduskeskusesse, lähed sa restorani, kuhu iganes avalikesse ruumidesse sa sisened. Kirik on ka siin erand, nii nagu ka Eestis, et koronapassi küsita, ka maski kandmine on kohustatud. Et igal pool küsitakse koronapassi, aga nagu me kogemus nüüd näitab, ei ole see ju olnud täna enam tagatiseks, et me ei või haigestuda või ei või kanda koronat edasi. Ja sellises olukorras, kui ma mõtlen nagu ka Eestis toimuvale sellisele vastandumisele, siis just kui vastanduvad omavahel nii-öelda vaktsineeritud ja vaktsineerimata inimesed, koronapassi toetajad ja vastased, maskikandjadased ja lõpuks vastandub ka valitsus, siis nendele, kes ei ole mingil põhjusel vaktsineeritud või ongi küsimuse esitanud koronapassi tõhususe osas. Et sellises olukorras järelikult tuleks ühiskonnas midagi muud ette võtta, et koronapass ei taga enam midagi. Vaktsineerimine, noh, ma arvan, tagab. Nüüd on küsimus, kui palju aega eelmisest vaktsineerimisest peaks kuluma, et inimene ei nakatu veel. Noh, mina olen vaktsineeritud 2 doosiga. Minu doosid tõepoolest jäid ära kevades. Teise doosi ma sain märtsis ja nagu ma olen ka sotsiaalmeedias öelnud, et ma kohe esimese asjana enne veel, kui ma olin haigestunud, oleksin siit Kanadast naastes läinud tegema 3. doosi. Mulle on ka see juba nii-öelda kuupäevane kirjas, sest ma olen ka kooliõpetaja ja novembri kohe esimestel nädalatel oleks kooliõpetajaid toomkoolis, kus ma õpetan vaktsineeritud. Nüüd täna lükkub see minu jaoks edasi, sest ma olen korona läbi põdenud. Aga vaktsineerimine, kui tekib vaktsineerimise vahel paus, ei ole täna enam tagatis, et inimesed ei nakata teisi või ei nakatu ka ise. Eks siis siin on eraldi probleemid. Üks probleem on see, kuidas vältida koronaviiruse levikut inimeste seas, et nad ei liiguks, et haigestunud inimesed ei liiguks rahva seas ringi. Ja teine teema on seotud sellega, et haiglatel on kohutavalt suur koormus. Samamoodi meditsiinipersonalil, arstidel, õdedel on koormus nii suur, et nad on juba murdumas, sest haigestunud on nii palju ja peamiselt, noh, ütleme siis statistika kinnitab, peamiselt on rasked haiged inimesed, kes on vaktsineerimata. Ehk siis tegelikult on siin minu mõelest 2 probleemi, mis tuleks eraldi lahendada. Üks on see, kuidas jätkata inimeste motiveerimist, nende inimeste motiveerimist, kes ei ole üldse vaktsineeritud, minema vaktsineerima. Ma mõtlen, see on siis selline ühiskonna ees või valitsuse ees seisev ülesanne. Ja teine probleem on see, kuidas hoida ühiskond avatud, kuidas tagada see, et kõik teenused toimivad, et inimesed, kes on tervislikult turvalised, saaksid ühiskonnas ringi liikuda.
Kui nüüd peaks riik panema uuesti riigi kinni või kehtestama siin kodaniku jaoks piirangud, siis see on selline üldine meede, et sellega lüüakse justkui kõiki. Aga võib-olla oleks lahendus see, et inimesi tuleks rohkem hakata testima. Ehk siis mul on tunne, et test peaks olema täna paremini kindlustama selle olukorra, kus me teame, et see inimene ei ole vaktsineeritud. Ja need testid peaks olema tasuta. Täna maksavad testid ikkagi on hirm kallid ja kui inimene peaks tegema mitu testi nädalas näiteks, siis on see ikkagi väga kallis inimese jaoks. Ja teine teema on tegeleda vaktsineerimisega. Aga meil keskendutakse ainult vaktsineerimisele. Aga täna me näeme, et need inimesed, kes on omal ajal esimese teise doosiga vaktsineeritud, nemad hakkavad jõudma nüüd juba kolmanda vaktsiinini ja kui nad sinna ei jõua, siis on nemad haigestunud. Nii et kuidas seda olukorda lahendada, see ongi ülesanne, millega peab tegelema valitsus. Nüüd meie kirikuna peaksime püüdma mitte neid lõhesid süvendada. Ehk siis kiriku poolt või kristlaste poolt ei tohiks tulla ei ühe ega teisesuguseid sildistavaid sõnumeid ei vaktsineeritutele ja vaktsiinide toetajatele, kui ka mitte vaktsineerimise vastastele. Ehk siis meie ülesanne on ikkagi taotada rahu ja kui me oleme praegu suutnud tagada selle, et kirikusse on jumalateenistustele kõik oodatud, siis see ongi meie sõnum. Kristuse juurde on kõik oodatud ja meie Kristuse sulastena peame ka seda sõnumit edastama. Et oled sa vaktsineerimata või vaktsineeritud, sa oled Jumala laps ja me ei tohiks siin asuda ühele või teisele poolele otseselt, kuigi isiklikult võime me iga üks oma enda eelistuse ju välja öelda ja oma kogemusest rääkida, aga me ei saa teha sellest kiriku õpetust. Mulle isiklikult meenub siin see arusaam, et kui inimesega rääkida, et me kõik oleme patused, siis paljud ütlevad, et mina küll patun ei ole. Ma olen isenesest hea inimene ja võib-olla isegi mõnikord käin kirikus, tegelen heategevusega ja muidu täidan 10 käsku. Aga see olukord tuletab meelde, et niimoodi ülekantud tähenduses, et me võime ise ka siiski ootamatult osutuda kurja viiruse käes vaevlejaks, ehk me oleme üksnes inimesed ja meid mõjutab ka see, mida me arvame, et meid ei mõjuta. Me arvame, et me oleme kaitstud, vaktsineeritud, aga samas oleme haavatavad. Nüüd sellel nädalal on Eestis ka alanud üsna suur eksperiment. Sa mainisid koolilapsi ja kooliõpetajaid Eesti koolides alates esmaspäevast koolivaheaja järgselt, kus mõnedes koolides on kehtestatud distantsõppe koolijuhtkonna poolt Tallinnas rohkem, muudes linnades kohtades vähem, on siiski valitsus võimaldanud neid tasuta teste. Ja alates esmaspäevas siis toimub selline massiline testimine kiire testidega, et selle esialgseid tulemusi me veel saate salvestamise ajal ei tea. Mõned koolid on ka lahendanud seda innovatiivselt või kasutades sinu sõna estovatiivselt ehk teinud sellise väikese teaduseksperimendi, kus lapsed ise on osalised, et see võib olla tõesti siis üks selline nii-öelda tee kontrollimaks siis viiruse levikut sellise pandeemia olukorras. Aga nagu sa ka ise küsid, et mis siis meid aitab, kui me tahame ühiskonda mingil määral avatud hoida, kas siis piiride sulgemine, nii nagu meie lõunanaabrid lätlased, tähendab, nad ei ole piire sulgenud, aga elu on pausi peal ja isegi komandanditund kehtestatud, või siis majanduse lahti olek, mida siis teiselt poolt valitsuse erimeetmed piiravad, nii nagu praegu ei saa enam tegutseda ööklubid ja nagu sa ütled, et kirikutel on tehtud siin taaskord erand,
heas mõttes , et peab ju olema koht , kus sa saad minna , aga seal on siis nii-öelda minimaalsed nõuded , et on mahupiirang ja maski kandmise kohustus . kuidas endal , koolilaps on ju ka reisil kaasas ja ise oled kooliõpetaja muuhulgas , aga abikaasa on koolijuhataja , et kuidas nüüd lapse seisukohalt kooliõpe distantsilt teisel pool maakera toimub , võib arvata , et teie olukorras on ka paljud teised perekonnad , kes on saanud ootamatult positiivse testi tulemuse , naastes siis koolivaheajalt kuskilt maailma otsast kodumaale , peavad ka hotellis või rendikorteris olema , erinevalt siis teie perest võib-olla see ei kajastu niivõrd meedias . Jah , eks me alles siin sel nädalal täpsemalt näeme , kui me siin saadet salvestame , ju nädala alguses , siis ei ole veel see õppetöö korraldamine päris lõpuni selge , aga päris selge on see , et meie laps , kes õpib siis Vanalinna Hariduskolleegiumi 10. klassis , tal ei ole siin ju kaasas ei õpikuid ja keerulisemaks teeb muidugi distantsilt õppimise ju 6-tunnine ajavahe . ehk siis sel ajal , kui siin saabub siis selline hommikutund , kui lapsed tavaliselt kooli lähevad , on Eestis juba koolitunnid lõpusirgel . et noh , eks me oleme siin olnud ühenduses õpetajatega ja kooliga ja oleme saanud ka mõistvaid sõnumeid , et küllap need olukorrad lahendatakse ja gümnaasiumis on see õppimine võimalik korraldada pisut paindlikumalt kui võib-olla põhikoolis . aga noh , huvitav on ju see , et me oleme ju mitte Euroopa Liidu riigis ja see testimise kohustus , mis Kanadas on kõigile võõrsilt tulijatele ja siit lahkujatele , on täna meid siia lukku pannud ja me võime öelda , et see on küll väga ebamugav meile . teisest küljest on see turvaline kaasreisijatele , et Covidi haiged ei läinud lennukisse ja ei viibinud nendega tundide viisi seal koos . aga Euroopa Liidu sees ju testimist sellisel kujul ei ole . mis tähendab seda , et Euroopa Liidu sees piisabki täna vaktsiinipassist , nii palju kui ma olen aru saanud , selleks , et ringi liikuda . mis tähendabki seda , et potentsiaalselt inimesed , kes reisivad Euroopa Liidu sees ja ei pea kogu aeg värskeid teste tegema , nad tegelikult transpordivadki seda viirust täna juba ringi . nii et neid nüansse on palju ja me oleme täiesti uues olukorras seoses selle koroonaviirusega , kus minu hinnangul tuleks praegu lisaks vaktsineerimise kampaaniale hakata lahendama ikkagi riigil ülesannet , kuidas elada Covidiga koos ja tagada kõikidele kodanikele , inimestele võrdse ligipääsu , kui nad ei kanna viirust ega ole haiged ja seda on võimalik nüüd ainult testidega teha . et kui me siin koolist alustasime seda küsimust siin praegu , siis teatud mõttes on see koolide testimine või õpilaste testimine natukene minu hinnangul selline pilootprojekt . kui see toimib ja kui seeläbi suudetakse eristada positiivsed õpilased , nakatunud õpilased negatiivsetest ehk siis nakatumata õpilastest , siis miks ei võikski nende kiirtestidega hakata testima siis noh , kõikides asutustes , mis praegu vaevlevad , sest nad on kinni pandud või ei ole neil võimalik enam oma teenuseid osutada . et kui me suudaksime niimoodi ühiskonda testides hoida ühiskonna lahti ja samal ajal üsna kiiresti sõeluda välja ka vaktsineeritute hulgast need , kes on juba viiruse kandjad , siis oleks võimalik keskenduda probleemidele täiesti eraldi ja mitte tekitada olukorda , kus me üksteisele kive pillume ja on siis süüdi vaktsineeritud haiguse kandjad , kes liiguvad ühiskonnas ringi arvates , et koroonapass on neid päästnud või siis on teisel pool vaktsineerimata inimesed , keda siis peetakse samamoodi viiruse suhtes
ohtlikuks inimgrupiks ja niimoodi üksteist muudkui sildistades. tahes või tahtmata on see teema meie tänasegi saate dominandiks. Aga kuidas üldse elavad kogudused Kanadas ja Uuel Mandril? Te olete ju seal algselt nende koguduste külastuse eesmärgil ning ka Kanada suurim kogudus on liitunud uue katusorganisatsiooniga, millest me küll oma saates eelmisel korral ka rääkisime. Kuivõrd on see viimased 2 aastat väliseesti kogudusi Uuel Mandril üldse mõjutanud? No see koronaviirus on mõjutanud neid sama võrra nagu noh, igal pool mujal või ka Eestis. Võib-olla isegi rohkem. Olen aru saanud, et neid perioode, kus mõnes koguduses või see periood, kus koguduses pole saanud füüsiliselt kogudus koguneda kirikusse ja pidada jumalateenistusi. Et need perioodid on olnud ajaliselt siin Kanadas oluliselt pikemad kui Eestis. Ehk siis on kohti, kus kogudus ei ole saanud koguneda ligi aasta või rohkem, eriti kui see puudutab nii-öelda just nimelt neid hoolduskogudusi, kus on jumala teenistused olnud kas siis kord kuus või pisut sagedamini, aga mitte igal pühapäeval. Nii et ja samamoodi on siin püütud õppida, kuidas veebi teel jumala teenistusi läbi viia. Mida siin on muidugi rohkem tehtud kui meil võib-olla Eestis, on see, et ei, tingimata ei viida neid jumalateenistusi ise läbi, sest pastoreid on vähe ja kogudusi, mida teenida on palju, vaid on viidatud Eestis toimunud veebi jumalateenistustele, saadetud neid linke laiali siis oma koguduse liikmetele, on see siis sotsiaalmeedias või e-maili teel. Ja pluss on ju ka siin juures see ajavahe, ehk siis kui Eestis on jumala teenistused pühapäeval juba toimunud, siis siin jõuab kell just parasjagu sinna maale, et jumala teenistused alles algavad ja on võimalik sama pühapäeva jumala teenistuse salvestust mõnest Eesti kogudusest kenasti jagada. Ja see on tegelikult päris oluline nii-öelda teada ka meil, kes me Eestis neid jumala teenistusi meie kogudustest teeme. Et me teatud mõttes teenime praegu ka meie usukaaslasi diasporaas, kus neid jumala teenistuste linke jagatakse. Nii et kui nüüd ühes koguduses keegi arvab või teeb seda oma koguduse jaoks, on see siis kas või Kuressaare või Tallinna Toomkirik või Rakvere või Põlva või kuskil mujal Tartu Pauluses, siis inimesed, kes on teisel pool ookeani, saavad isegi teatud mõttes valida nende jumala teenistuste vahelt või vaadata ja osaleda mitmel nendest. Et me teenime tegelikult veebi teel täna ka diasporaas olevaid eestlasi, neid, kelleni nende oma koguduse õpetaja lihtsalt ei jõua või kelle suutlikus luua samasugust materjali ilma sellise meeskonnata, nagu meil, et kogudustes on olemas. Neid võimalusi siin lihtsalt ei ole. Teame siin möödunud suvest, mil praost Mart Salume Eestis puhkusel viibides pidi olude tõttu jääma siia pikemalt ja teenis siis Eestist oma Kanada kogudusi ja praoskonna piirkondi samamoodi varem. Algur Kaerma, kes oli COVID esimesel aastal Saaremaal perejuures, teenis pikka aega sealseid kogudusi, kuni oli sunnitud lõpuks sellest loobuma, et sinu enda puhul on nüüd vastupidi, et sina nüüd Kanadast pead juhtima Eesti kirikut. Aga viitasid siin valikutele, veebiteenistustele, mida ikkagi nüüd muutunud olukord on paljude koguduste juures kinnistunud. Eks see annab ju ka kuulajatele vaatajatele võimaluse neid heas mõttes võrrelda. On meil ju erinevad jumalateenistuse korrad, seda ei ole veel uue lauluraamatu tulekuga niivõrd suudetud ühtlustada.
on erinevad vaimulikud, küllab ka natukene erinevad rõhuasetused. Et kuidas sa arvad, kas siin, kui on viidatud sellistele nii-öelda veebikogudustele, kus liikmelisus on vaba, ehk me võime liikuda erinevate kohtade vahel, kedagi toetada, aga eks me ju selle vaatamisega toetame ka nii-öelda selle koguduse kuulajas vaatajaskonda. Tegelikult võib-olla isegi kinnistutatakse mõne nii-öelda kogudusest, koguduse juurde, kus sellised teenistused peetakse, rohkem elatakse sinna sisse. Et me ju teame, et meil on niinimetatud kobarkogudused Eestis, mida teenib üks vaimulik ühes piirkonnas, Kanadas, Välis-Eestis, mujal on need vahed palju suuremad, tuhandetes kilomeetrites, aga ikkagi üks teatud selline katusorganisatsioon, meie enda puhul siis Eesti Evangeelne Luterlik Kirik, on nagu üle nende koguduste, mõned kogudused on sarnasemad, teised veidi erinevamad, et sinna kas ja kuivõrd sinna võiksid siis koonduda sellised nagu samamoodi mõtlevad, ütleme siis põhimõtteliselt sama usku tunnistavad inimesed, aga detailide siiski erinevad, nii nagu paljudel perekondadel on omad tavad või traditsioonid. No, ma arvan, et see on uus reaalsus, milles me oleme ja teatud mõttes hakkab praegu välja joonistuma läbi nende veebi jumalateenistuste minu meelest see tulevik, mis kirikute ees üle üldse ootab. Me ju näeme, kuidas igal pool maailmas kirikuliikmeskond väheneb. Et siin suvel üritati ju läbi Eesti Päevalehe ja Levila artiklite sarja näidata, et see on just kui ainult Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku probleem ja et me teeme siin midagi valesti, siis tegelikult on see kogu maailma tegelikkus, et liikmeskond väheneb nii-öelda vana maailma või lääne maailma tegelikkus, et liikmeskond väheneb, aga tegelikult tähendab see lihtsalt seda, et konkreetsel annetaja liikmete arv väheneb, mis ei tähenda tingimata kiriku toetajate arvu vähenemist või kiriku rolli vähenemist inimeste vaimulikus elus või vaimulikus teenimises. Kui inimesed enam ei ole konkreetse koguduse liikmed, kuhu nad oma annetuse tahaksid teha, ei tähenda see veel, et nad tegelikult ei ole usuliselt aktiivsed. Ja see kõige paremini praegu joonistubki välja nende veebi jumalateenistustega, kus inimesed käituvad nii, nagu nad tegelikult tahaksid käituda ka füüsilises nii-öelda analoogelus, nagu vahel kasutatakse seda terminit, et on digitaalne maailm, see on kõik see, mis toimub internetis ja siis on analoogmaailm, mis toimub siis nii-öelda selles nähtavas ja tavapärases olukorras. Et kui nüüd inimesed elavad selles analoogmaailmas, siis võib-olla see veebi käitumine, nende inimeste soov osaleda erinevatel jumala teenistustel igal pühapäeval või samal pühapäeval otsida endale välja just see kõige huvitavam jumala teenistus. Võib-olla see on see, mida inimesed tahaksid teha ka füüsiliselt. Aga kuna kirikud on kaugel, siis nad käivad oma kodukoguduses ja kui neil on seal väga head suhted ja neile meeldib see õhustik, siis nad jäävadki sinne käib. Aga kui nüüd mingil põhjusel inimesel tekib tõrge selle kodukoguduse vastu, mis iganes põhjustab? Kas ei ole sinna transporti, on jumalateenistus valel kella ajal, et isa on ebamugav või kirik on külm või on tal vaja toletruumi sagedamini, ja seda seal ei ole või võib juhtuda, et isegi ei meeldi äkki mõni kirikuõpetaja, siis inimene ei lähe mitte teie kirikus, sest see on veel kaugemal, lähtab minema. Nii et me võiksime teatud mõttes või keegi võiks võtta uurida, kas see käitumine veebi jumala teenistustel on ülekantav inimese käitumismustrile ka tavaelus ja kui on, siis võib-olla me peaksime siin midagi ette võtta. Aga oluline tegelikult see, et inimene läheb kirikus,
et inimene võtab selle jumalateenistuse lingi arvutis lahti ja osaleb seal jumalateenistusel veebi teel. Nii et aga liikmelisust me enam muuta ei saa. Ma olen vaadanud ka, et meie kogudused on küll hästi tagasihoidlikud orjanduse korraldamisel üle veebi. Ehk siis kantakse üle jumalateenistusi, mis toimivad pühapäeval kirikus. Kui seal toimub ka korjandus, siis sellel ajal ei teki ekraanile nii-öelda kontonumbrit. Et ole hea, sina, kes sa vaatad jumalateenistust või osaled siin veebitee, et tee ülekanne sellele kontonumbrile osale korjanduse. Aga ma arvan, et see on ka meie tulevik. Me peame selle sammu astuma. See on täpselt nii, nagu siia maani Eestis mitmed kogudused ei ole suutnud või julgenud minna koti korjanduse peale üle. Piirdutakse sellega, et uksest sisse tulles on korjanduskarp ja inimene sinna siis asetab oma korjanduse. Aga siin näiteks Kanadas olles on täiesti tavaline see, et või see on juba ammu, ma olen ka siin käinud juba paarkümmend aastat külalisena, see, et saadetakse laiali mitte korjanduskast, vaid lausa suur vaagen või taldrik, mille peale kogutakse siis raha või jumalateenistuse lõppedes seisab koguduse juhatuse inimene seal ukse ees taldrik kätel ja keegi ei saa temast mööda ilma, et nad sinna midagi ei pane. Et see on nagu nii tavaline, sest kõik saavad ju aru, et koguduse üleval pidamine ja töökorraldamine nõuab sissetulekut. Ma arvan, et ka veebiteenistuste puhul tuleks see annetamise ja korjanduse kogumise meede välja töötada ja ka kirikumaksu kogumise meede sellisel kujul. Et kui on ekraanil kontonumber ja selgitus ka, et kui te seal ülekande teete, et lisage juurde oma isikukood ja te saate ka oma liikmemaksu niimoodi tasutud, siis ma arvan, võib-olla me suudame ka need inimesed liikmetena oma kodukoguduse juurde siduda. Meiegi saade on mõnes mõttes täna veebieksperiment, väga harva, kui on nii kaugelt salvestust korda saadetud, et signaal peab liikuma ümber maakera ja kui kuulajatel vaatajatel mõni sõna jääb poolikuks, siis on see sellest tingitud. Eestis on viimasel nädalal kõige populaarsem anekdoot selline, et kui küsida, mida sa võtaksid kaasa üksikule saarele, siis võta kaasa Tanel Kiik, kuna ta lahendab kõik probleemid. Kas Eesti delegatsioon võib olla õnnelik või rahul sellega, et nendel on kaasas Urmas Viilma, kes lahendab nende olukorra ja nendel on selline turvaline seljatagune? Ma pean küll nentima, et minu roll on siin praegu selles olukorras suhteliselt väike, et kõige rohkem näevad siin vaeva ikkagi Mart Salumäe kohaliku koguduse vaimuliku ja praostina ja ka tema koguduse abilised, eriti Leena Liivet, kes toovad meile pakikesi, saadavad meile ravimeid, korraldavad toidu tellimist, panevad kinni testimise aegu, sõidutavad inimesi testima. Me oleme väga hästi hoitud ja mina olen siin täpselt samamoodi nende hoole all kogu oma perega, nagu kõik teised meie delegatsiooni liikmed. Nii et ma ei kujutaks ette, mida me teeksime ilma nende heade abilisteta siin praegu. Eriti olukorras, kus me peaksime püsima ühest küljest isolatsioonis ja ei tohi ja astuda oma toauksest välja, aga teisest küljest peaks olema meil korraldatud see, kuidas me saame süüa, kuidas me saame ravimeid, kui tegemist on siin mõnede jaoks kahe nädala pikkuse ajaga, siis kaasas on ju inimestel olnud ainult kõik inimese igapäeva elu juurde kuuluvad vajadused tuleb ju siin ära korraldada. Ja siin on täna abiks meil olnud ikkagi Mart Salume ja Leena Liivet, koguduse vabatahtlik kaastööline ja hea sõber meile.
aga muidugi me oleme siin juba korraldanud ka piiskop Tiit Salumäe ja Mart Salumäega ka usupuhastuspüha väikese palvuse. Istusime kõik ise ruumides kinni ja samamoodi veebis korraldasime selle palvuse, sest Toronto Peetri kogudus kooskäimised ka Terviseamet katkestas, kuna meie haigestumine on tõlgendatud kohalikes oludes koldena. Ja see tähendab seda, et meie visiit siia on tegelikult tekitanud Kanada Toronto Peetri kogudusele hoopis suuri probleeme. Ehk siis see, mis pidi olema siin õnnistuseks, küllap see ka õnnistuseks oli, sest jumalateenistused said kenasti peetud. Aga selle tagajärgi tuleb nüüd siin maitsta veel mitu nädalat. Te kuulate saadet Kõnetused, mis on ka järel vaadatav kiriku veebikeskkonnas. Saate külaline Urmas Viilma ja saatejuht Anti Toplan räägivad aktuaalsetel teemadel. Oleme saate esimese poole keskendunud ootamatule olukorrale, et see, mis on mõeldud õnnistusena, võib olla läbiproovimine ja võib-olla praost Mart Salume, kellele tervitusi siit ja tema abilistele, võib-olla tahabki teid pikemalt hoida seal, et ikkagi peapiiskopi saa väga, väga nii-öelda või saab harva näha, ehk võib-olla siis seda aega on mõistlik Kanadas kasutada tõesti sisukalt nii palju kui seda võimalik veebi või telefoni teel teha. Elu ei jää ka seisma ja nagu sa ütled, tuleb elada koronapandeemia tingimustes ka siis, kui viirus levib laiemalt. Ilmselt oleks ise sa pidanud võib-olla juba olema või oli see teisiti kokku lepitud ka mitmetel olulistel sündmustel kodu Eestis, näiteks usupuhastuspühal ordineeris piiskop Joel Luhamets koos abilistega uued vaimulikud preestriteks diakon Jane Vainu, Ülo Liivamägi ja Volli Nugise Tallinna toomkirikus, millel eelnes siis ordineeritavate vaimulike ameti vande andmine ja allkirjastamine. See on kindlasti märkimisväärne sündmus, kui sageli luterlikus kirikus kodu Eestis vaimulike ordineeritakse. Ma ei ole nüüd päris täpselt seda ordineerimises sammu läbi mõelnud, aga ma arvan, et ikkagi keskmiselt igal aastal, kui meil postoraalse on kursuse avanud, siis meil on ka kedagi ordineerida. Võib-olla on jäänud üks aasta vahele, aga ma arvan, et ka mina olen tõenäoliselt kõikidel oma ametis olnud aastatel ordineerimisi läbi viinud. Seekord oli tõepoolest just nimelt lähtuvalt sellest, et ma jäin Kanadasse kinni. See olukord, kus palusin piiskop Joel Luhametsa, võiks siis öelda, et ainus meie ametis olev piiskop täna kodumaal, kes sai seda ülesannet täita, palusin siis temal ordineerida ja ta oli rõõmsalt nõus, ütles, et kui kirik ülesande annab, siis tuleb seda täita, sest tavaliselt preestreid ordineerib peapiiskop ja piiskopid ordineerivad siis oma piirkonna diakoneid ja panevad ka kohalike õpetajaid või ordineeritud õpetajaid siis kogudustes ametisse ja introduceerivad. Aga seekord siis tõesti oli eraldik see, keegi juba ütles, et siin on nüüd üks tõestus sellest, et piiskope peaks ikkagi rohkem olema kui lihtsalt üks. Meil on praegu muidugi piiskopide tagavara oluliselt suurem, sellepärast, et meil on ka peapiiskope meeritus valmis kiriku ülesandeid täitma, kui teda paluda. Niimoodi on eeloleval pühapäeval peapiiskope meeritus Andres Põder minemas pühitsema Kose kirikutorni, mida ka pidin mina tegema. Ja meil on ka veel piiskop emeritus Einar Soone hetkel, keda me saaksime kasutada. Aga põhimõtteliselt on küll olukord selline, et kui peaksid piiskopid, kui need on mitu ühel ajal
Eestist ära olema, siis selliseid üritusi korraldada ei saaks, ütleme, ordineerimist kindlasti mitte. Ja on ka organisatsioone, ma tean ka Luterlik Maailmaliit. Näiteks, kui toimub suurem kogunemine kuskil maailma eri nurkades, siis juhtorgani liikmeid või organisatsiooni juhte ei panda samasse lennukisse. Ehk siis maandatakse riske, kui peaks midagi juhtuma, et organisatsioon ei oleks haavatav. Ja olen kuulnud, et ka mõned kirikud on välja töötanud sellise kriisikava, kus tõepoolest ka meil on kirjas kirikuseadustikus, et konsistoorium peab, kui on mitu piiskopi ametis, peab konsistoorium välja töötama asendamise korra. Meil ei ole seda korda sellisel kujul välja töötatud. Me teeme igakordse otsuse, selle kohta peapiiskop teeb otsuse ja palub siis või oma otsusega määrab ühe või teise piiskopi mingit ülesannet täitma ja see ongi see kord. Aga võib-olla peaksime ka sellise kriisi kava välja töötama, et tagada selle, et üks piiskopidest oleks kogu aeg riigis. Et kõik korraga ei oleks ühes autobussis, et kõik korraga ei oleks ühel üritusel ja Eestist ära. Võib-olla peab seda tegema. Et see praegune kogemus, kus peapiiskop ja piiskop on koos koroonavangis teises riigis, näitab seda, et selline oht võib tekkida ja sellist kava võib tõepoolest vaja minna. Eesti on küll väike, aga oma piirkondadelt erinev, ehk suur, nii nagu meil on erinev ilmastik Sõrves või Narvas. See võib vahetuda päris suures osas erineda. Kuid ka saartepraaskonnas on vähemalt üks kogudus, mille teenimine aeg-ajalt tekitab sellised sarnased olukordi, nimelt Ruhnu. Kunagi ei tasu seal kirikukogu istungit korraldada, kuna ära iial ütle iial, aga võib juhtuda, et laev läheb rikki või ilma olud ei luba tagasi sõita ja nii peab jääma sinna õige pikaks ajaks, mitmeks päevaks vangi rääkimata siis või aega veetma, puhkama sunnitult küll, aga ikkagi rääkimata siis koronareeglitest, mis seda aega veelgi pikendavad ja endalgi on tore kogemus, kui lennuk mitu tundi ilines, et Kuressaares alustati jumalateenistust ja jumalateenistuse alguses alustasin mina alles lennukiga Ruhnus sõitu ja jõudsin pihikõne aja ja algustervituse aja kõik ära olla ja siis jutluse lõpuks jõudsin kohale maanduda ülevalt, ehk laulda ma tulen taevast ülevalt. Need on muidugi sellised lõbusad seigad, aga huumorimeelt, nagu sa kirjutad, ei ole teie ka kaugel maal minetanud. Ise asi see, et mõte on siiski ka kodustel asjadel. Ehk ei olegi niivõrd oluline see, kus me viibime füüsiliselt, kuivõrd see, kus me viibime mentaalselt või vaimselt. Ja sa oled ikka Eesti meediaruumi jälginud ja usupuhastus pühal ka arvamust avaldanud, et viimased nädalad arvamusavaldused ühiskonna aktuaalsetel teemadel on toonud kaasa nii emotsionaalset tulisust kui teravaid väljaütlemisi, kahjuks ka isiklike rünnakuid inimrühmade või isikute aadressil. Ja reformatsiooni aastapäeva kontekstis ütled, et peame ühiselt leidma vastuse, kuidas jõuda aktuaalsetes vastasseisuses lahenduste leppimisteni lõhkumata sealjuures ühiskonda, kirikut ja teine teist. Et kas Kanada kogemus näiteks, kus on selline multikultuurne keskkond, erinevad rahvused, erinevatest mandritest elamas koos, kas sellest on ka midagi õppida Eesti ühiskonnale, et Eesti ei ole ju selles mõttes nagu üksik saar keset ookeani? Ma tõenäoliselt olen veel liiga vähe olnud siin Kanadas, et päris kohalike oludega ennast kurssi viia, aga ma olen ju või paari aastakümne vältel näinud kõrvalt ja kuulnud küll seda, mis moodi Eesti diasporaa või väliseesti kogukondades on täpselt samasugused
poolte valimised ja polariseerumine erinevates küsimustes sama aktuaalne teema kui praegu Eestis, on see siis näiteks vaktsineerimine või mingi muu küsimus. Ja olen ka kuulnud nüüd siin Kanadas olles, kuidas samamoodi on ju siingi inimesed, kes on oluliselt teisel arvamusel kui selline peavool samamoodi vaktsineerimise küsimuses või kui siin ka Toronto Peetri kogudus pidas oma täiskogu koosolekut, on kogudus arutanud ka varem koguduse tuleviku teemat, seda kas näiteks kui koguduse liikmeskond väheneb, kas peaks mõtlema selle peale, et ajaloolist kirikuhoonet, mille kogudus ise on ehitanud, kas seda saab tulevikus enam kasutada, ei saa kasutada, kas peaks seda kirikuhoonet hakkama müüma või mitte, mis Eesti tingimustes tundub täiesti ennekuulmatu, aga me ei tohi ära unustada, et meie jaoks kirikuhoone kangastub silme ette sellise keskaegse vana arhitektuuri mälestisena. Siin on tegemist moodsate kaasaegsete hoonetega, millel ei ole siis sellist muinsusväärtust, on ainult selline emotsionaalne väärtus. Ja on ju Eesti kogudusi, kus kirikuhooneid ongi müüdud. Siin samas Torontos tegutseb üks teine Eesti kogudus, vana Andrese kogudus, kes aastate eest müüski oma kirikuhoone maha. Ja loomulikult, kui me nüüd kujutame ette, et me siin Eestiski peaksime hakkama arutama koguduse täiskogu koosolekul oma kirikuhoonest loobumise küsimust või muid selliseid radikaalseid otsuseid, siis on päris selge, et tekivad ka vastasseisud. Nüüd on küsimus, et alati sellistes vaidlusküsimustes tuleb aeg-ajalt võtta aeg maha ja küsida, et mille poolt või vastu me siis võitleme ja mis on see probleem, millega me tegeleme. Ma hüppan korraks uuesti siia vaktsineerimise teema juurde, kuna see on asi, millest me kõik väga hästi teame. Oma arvamust oskame avaldada, et kui vaadata, mis moodi sellel teemal on diskussioon toimunud, siis probleem on just kui see, et Eestis ei ole vaktsineeritute arv piisavalt suur. Tegelikult ei ole ju probleem see. Probleem on see, et haigus levib. Ehk siis probleem on haigus ja haiguse levikuga tuleb tegeleda. Ja maandada see risk, et haigus võiks levida ka muu hulgas loomulikult vaktsineerimata inimestele. Aga kui haigus ei leviks ka neile, siis ei oleks ka haiglatel seda koormust, mis on täna. Ehk siis mis on täpsemalt probleem? Kas see, et inimesed ei taha minna vaktsineerima? Või on probleem see, et ühiskond või valitsus ei ole suutnud lahendada haiguse leviku küsimust. Ja ma arvan, et haiguse levikut on võimalik piirata ka teisiti kui ainult vaktsineerimisega. Kuigi ma ise arvan, et vaktsineerimine on kõige tõhusam meede, aga me peame arvestama, et on alati jääb neid inimesi, kes ei taha erinevatel põhjustel saada vaktsineeritud. Ka nende jaoks tuleb leida lahendus. Järelikult tuleb aeg-ajalt võtta aeg maha, uuesti sõnastada ära see küsimus, millega me tegeleme ja siis liikuda edasi. Siis ei rünnata enam üksteist, vaid keskendutakse probleemile. Ja see puudutab kõiki teisi vaidlusküsimusi ka kirikus või ühiskonnas. Et mis on probleem, sõnastame selle ära ja siis tegeleme probleemiga, mitte üksteisele vastandamise. Meile mõnikord tundub, et hetkel olemas olev probleem on aktuaalseim ja suurim, mille keskel me oleme ja alles tulevaste sündmuste valguses võime öelda, et see oli nii-öelda alles sissejuhatus või lapsemäng, et me ei tea, millised probleemid meie seisavad, meie kiriku, tegelikult ka ühiskondade ees, neid ei jõua siin saates üles loetleda. Üks ja viimane teema mahub saatesse veel, nimelt oleme alustanud novembrikuud ja novembri alguses on alati sellised
nii-öelda hingelähedased või hingedele lähemal olevad päevad, nagu kõikide pühakute päev ja hingede päev. Ja seda on tähistatud ka üha enam ka Eestis niinimetatud Halloweenina. Pühakute austamine on ju vana kristlik komme. Pühakute päeva peeti idakirikus juba 4. Sajandil ja seda tehti märtrite mälestamiseks. Aja jooksul sai sellest mitte ainult märtrite, vaid kõigi pühakute mälestuspäev ja hingade päeva meenutatakse Eestis nüüd peamiselt küünalde süütamisega kalmistutel koduakendel. Nädalavahetusel märkasime siin Eestis, et paljud kauplused ja söögikohad on Halloweeni puhul ennast kaunistanud kõrvitsate jämbliku võrkudega ja vaikselt ilmuvad ka nahkhiire kujutised ja isegi tuntud kommivabrik magusetootja Kalev on terve sarja siis selliseid tooteid välja annud, et kas kirik peaks kuidagi selle uue kombe juurutamisse suhtuma või kuidas peaks suhtuma, et kas meie Kadri ja Mardi päevad kipuvad selle uue püha juurdumise valguses kaduma? Mul on tunne, et me siin muidugi sellise kommerts pühaga, milleks Halloween on, võidelda ei suuda, lihtsalt meil ei ole selleks ressursse. Ja ma arvan, et me ei peaks tegelema sellega võitlemisega. Me peaks rahulikult tähistama edasi neid kiriku pühatulgas olevaid pühi, mis samal perioodil on juba nimetatud kõigi pühakute päev ja 1. Novembril ja 2. Novembril hingede päev ja eel olevad ka mardipäev 10. Novembril ja kadripäev 25. Novembril. Muus Kalevil on ka kadri- ja mardipäeva kommipakk, mis on iseenesest positiivne. Aga ma arvan, et me ei suuda võidelda. Just vahetult siin, olles siin koronavangis ja vaadates aknast välja ja nähes, mis on toimunud Halloweeni eelõhtul siin linnaväljakul, kus täiskasvanud inimesed koos lastega rõivastavad ennast Hiinas toodetud plastmass sellise prahiga sisuliselt, sest mida see muud on, kõik need ämbliku võrgud ja plastmassist sarved ja maskid ja kostüümid, see paneb ainult imestama ja oleks see siis elegantne ja stiilne. See on tõepoolest isegi nagu kõrvalt vaatajaks naeruväärne, et sa ei oska muud teha, kui sa ainult imestad. Siit ma loodan küll, et noh, seda nagu päris Eestisse ei jõua, aga sinu kirjeldatud pilt juba meie poelettidest ja kohvikutest muidugi viitaks sellele, et ta kipub ikkagi sinna suunas minema. Minu jaoks on nagu huvitav, et kui nüüd just siin viimastel päevadel kogunesid maailma tipud Glasgow'sse ja räägivad kliimasoojenemisest, ja sellest, kuidas me peaksime kliima soojenemist peatama ja temperatuuri, maailma temperatuuri vähendama. Ja kui ma siin Kanadas olles käisin ühes kaubanduskeskuses, kus ühe sellise keskmise Selveri söögi müügi saali suurune pood oli täis kõiki seda Halloweeni tarvis toodetud plastikust. Ma nimetan seda siiski nagu prahik, sellepärast, et nad on enamasti ühekordseks kasutamiseks. Kui ma vaatasin kogu seda kogust ja mõtlesin, et kui palju neid asju toodetakse ja kuidas need lõpuks prügikastis oma koha leiavad või inimestel kodudes kappides lihtsalt ühel momentil kapiruumi ära võtavad ja lõpuks ikka prügikasti jõuavad, siis ma ei ole kuulnud, et keegi näiteks selle teemaga tegeleks. Mul on tunne, et ka Halloweeni puhul oleks võimalik minna selle püha juurde õhtust siiri traditsioonis ilma selle plastmassist rämsuta. Aga sellega siin tõepoolest keegi ei tegele.
huvitav oleks, olen mõelnud, huvitav oleks viibida pigem Mehhikos, kus tähistatakse samamoodi 31. oktoobril ja 1. novembril kõigi surnute püha. Ja seal on tegemist siis teatud mõttes rahvusliku pühaga, nagu meil on Kadri või mardipäev. Mul on tunne, et Mehhikos ollakse samamoodi oma juurte juures rohkem kinni kui nüüd siin Ameerikas või Kanadas selle Halloweeniga. Ma väga loodan, et me Eestis nii hulluks selle püha tähistamisega ei lähe, aga ma arvan, et me selle vastu võidelda ka ei saa, sest uus põlvkond ei suhtle ainult Eesti meediaruumis, nad suhtlevad ülemaailmses virtuaalses ruumis, kus see Halloween domineerib ja sealt tulevad ka ideed. Ja ma olen näinud ka, kuidas Eestis tuntud inimesed oma Instagrami või Facebooki postitustes samamoodi postitavad Halloweeni pidusid, kus samamoodi on täiskasvanud koos lastega ära maskeeritud samasugusteks, võiks öelda isegi naeruväärseteks tegelasteks ja tähistatakse midagi. Aga mida sellel õhtul tähistatakse? Sellele küsimusele minu meelest vastust ei ole antud. Lihtsalt tähistatakse. Tõenäoliselt need osakonnad kauplustes juba praegu selle uuspüha möödumise järgselt vahetatakse välja advendi- ja jõuludekoratsioonide vastu. Tõenäoliselt 6 aja pärast, kui sa oled loodetavasti oma perega juba tagasi Eestis, ehk nii kauaks see nii-öelda sunnitud vangipõli jutumärkides ei kujune, saame rääkida ka jõulueelsetest sündmustest ja olukorrast taas kodumaal ja Eesti kirikus laiemalt. Soovin koos kuulajatega sulle, sinu perele ja kaasreisilistele siis tugevat tervist ja paranemist ja peatset naasmist turvaliselt kodu Eestisse. Et võib-olla see kogemus paneb kas nüüd sind, kes ameti poolest reisid, nii mõndagi reisijat mõtlema, et kas ikka tasub minna või kuhu minna või kellega koos minna ja nagu sa ütled, et see iga kogemus ka on millekski tulevikus kasulik. Mina saatejuht Anti Toplan tänan peapiiskopi kuulajaid ja kohtume taas 6 aja pärast saates Kõnetused.